Kebosani korwa sechinse mochia nyamecheo abwa timu ya Geteri Queens yariganetie gosori ya Kebosani ne timu imenyekanite buna MJ14 ase gosori yariganetigwe elio kwegendera kwebeka omukia ase enkoyo ase timu iliyo ya Geteri Queens yayikorete timu ya MJ14 chigoli ibere ase ligena liesegero muri kito Frida Kerbo namange. Egosori yenkoyo gati ya timu ya Geteri Queens FC na MJ14 nigo yanekigwa ase getige chigosori kia nyamecheo. Nonyana bo nigo MJ14 Queens baba ikorosa ase chigoli ibere ase sagero. Nyamecheo nigo tugochakera ituko twacha gutrain. Abana bange nigo bali ga nyamecheo baiseke no bakuru bange gaiga. Nyonya challenges chiro chinyinge. Baiseke mbali konyora liba gali yero gocheria gutrain n'umupira. Ikiaira machukumu aba mange ni galenka. Netawa tumupira litukolia lero ni timu ya Geteri. Yani kuruka MJ14 Queens. Timu ya ni yanyara yitubeka chigolibe. Ase timu ya Geteri. Nonyana bo nigo Geteri FC baenekia gusira omwana munyaruka ase kegwa gingoyo. Nigo bali ira yogochia gokoria bya ase egosori erebosio ase kurende abaiboli baboli gokorwa abana babo goso. Chogochese friendly. Mbato akatunil. Amaena abana abaito mbatema. Ekiagara aba nabantu ba regional ntubado ntoraika. Abaiboli bali baito mogochi gutoligereri. Abaiboli banya mesocho. Abaiboli ba Geteri n'abaiboli ba Gesicho. Ndete monga at least nonye na matukabera se wiki na turini abana abayiga. Next to promise rinto goitu. Erinde tonyore chance umetekera to guturini amo amagora itongo igwana nari. Tinga kecho boigoni go bairera emichando bagwetera ase bagania ogosirwa. Nigo bagokera ogosiro korwa ase kefasagana ase okoba e uniform chinga kibabolia omusamalionde gwesokia nabo igo kubasira ase nsemo yebikoroto. Tene irisagana mbiya mono sana aso gotwakanere gari bakagaiga maenda na maira natiganya sago seseme. Arafu nande mbiya mono asenye nchongo atogorete chesi igo bono nyasaye tigago seni na bari bago chigotorigereri gakine yo katobugate mogo to menda rendo ndiga ne bikoro nabo igetimu yemuna monyero chene bwa challenge chingong buna ASF ya keroto go transfer go chi friend asto chikire nabo igo ndomise tie binto byo wakali so asibuna chikoni ebikoroto omopira nabo igo no emotoro chige chesto bwate ne yo katwanya to musamario myake abasagana gatokonya igo tugosaba tonyore na well wishers bache bakonye timu iyi abaiseke ikiaira magani abana amange abandi bali chiskuru okonyora mbugwa tinyo school fees isaini tonyora abantu bakuba sponsor aje se chiskuru abana abanyale kugendera gukora buya abaiseke abanga abandi bali bakuru isiko challenge ende ne transport na kibago cha baika masoezi ikera abange na biskuru bali twale konyora inchira tokuba bekamo ase skuru yemo na twakonyora timu era hake. Kerubo Frida, Ndizi TV.